Valentina Firić, Đorđe Firić, Milica Adamović, Ruman, Milosavljević, Stefan Hrka, Sanja Ćirić-Arbutina, Goranka Raca, Kašin Raković, Leva Karanović, Đuro Švonja, Vasko Sazdovski, Anja Radonjić, Vukašin Crnčević, ime večna slava. 17 meseci, 16 poginulih, 0 odgovornih. Novi Sad pamti. Poštovani građani, molim vas, ukoliko želite da položite cveće ili da zapalite sveću, slobodno krenite u Potkovicu. Ovim je skup završen. Hvala puno.